Fel bore da i chi gyd. A mae hi'n fora arbennig o braf yn dydi. Mae'n braf iawn cael bod yng nghwmni'n gilydd a croeso i chi yma yn y capel a hefyd croeso i chi adra. Dwi'n meddwl fel arall i gweud. Da ni wedi cael gadgets newydd. Da ni wedi cael camera newydd. Sydd yn, da ni'n gorfod mynd rownd efo'r camera fel hyn, felly, da chi'n ymweld i adra? Ydach? Na ni, ardderchog. So, nawn ni adael o fel na wedyn gwenith, achos da ni ddim yn mynd i ddefnyddio PowerPoint heddiw yma, achos dim ond yr emyna'r darlleniadau sydd ar PowerPoint beth bynnag. Ond thema yn gwasanaeth ni ar un ystyr heddiw yma ydy llesiant neu yn syml well-being, sa chi'n dweud yn Saesneg felly. Ac mae o'n rhywbeth, ydyn ni'n clywed lot o sôn amdano fo yn ystod yr wythnosa, misoedd, flwyddyn a hanner dwytha yma, yn llesiant ni felly. Ac ydyn ni'n mynd i edrych arno fo drwy edrych ar benod arbennig iawn yn y Testament Newydd ac mewn llythyr mae Paul yn sgwennu at y Colosiaid. Mae positifrwydd y darlleniad yma wedi'n haro fi yn fawr iawn yn ystod yr wsos dwytha yma. Ac felly mi fyddan ni'n edrych ar y drydedd benod o llythyr Paul at Colosiaid. Ond newn ni gychwyn recordio'r gwasanaeth? Ia? Mae da ni wedi dechrau ardderchog. Paid y poeni. Felly, dwch i ni, ti eisiau helpu hywun neu da chi'n oreit? Felly, dwch i ni blygu pen a nhw'n ni droi at yr argyfwng gweddi. O ddiwynt ar nefel, da ni'n rhoi diolch i ti am y diwrnod newydd hwn. Da ni'n diolch i ti am fod yma yng nghwmni'n gilydd, ond yn arbennig felly cael bod yn dy gwmni di. Mae da ni'n gofyn i ti fod yn agos iawn drwy ddysbryd glân at bob un ohono ni yn y gwasanaeth yma bore yma. Boed ni yma yn y capel neu yn bod ni yn ymuno ar Zoom, neu hyd yn oed os da ni yma mewn ysbryd, bydd i'n agos ato ni. Da ni'n dy wahodd di yma i'n plith ni ac yn gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, mi gychwynnwn ni drwy ddiolch. Ac un o emyna ddaru Aled i'w cyfieithu, wel Aled ag Dafydd Owen a dyd y gwir, sef brawd Gareth Owen. Felly, o'n i'n meddwl mae Dafydd Owen arall ddaru. Mae parchedig Dafydd Owen oedd o. Waw, dyna ni. Diolch am yn ngoleio fi yn hynny o beth. Y ddau wrth gwrs wedi bod yn arloesol mewn gwaith plant ieuenctid yn Coleg y Bala. Ac felly yn aml iawn oedd rwy'n yn cam ddehongli'r ddau Dafydd Owen. Ond maen nhw'n eiriau arbennig iawn. Ac dyma le da i'n llesiant ni fod reit ar y dechrau hefyd, yn bod ni'n diolch. Ac mae'r emyn yma'n dweud diolch am roddi mi'r bore, am bob ryw newydd ddydd a ddaw. Diolch am sicrwydd fod fy meichiau oll o dan dy law. 125 ydy hi. 125. Diolch o ddiw, di draed y gariad, diolch am na fy nghalon ni. Diolch am i ni deimlo'r ddyled i roddi clod i ti. A mi wnawn ni ganu ar yn sefyll, ond yn gwisgo masg. Diolch i chi. Diolch i ti.
felly dwi'n mynd i ddarllen rhan fwyaf o'r drydedd bennod o llythyr Paul at y Colosiaid. Ac yn arbennig felly, mae o'n canolbwyntio ar yr rhwymyn cariad. Rwan, pan o'n i'n meddwl am yr rhwymyn cariad, o'n i'n trio i weld o felly. Yr gair Saesneg wrth gwrs ydi bind felly. Neu, os da chi'n dod o wain fawr, beindio. Yna, da chi'n beindio rhywbeth efo'i gilydd. Da chi'n dod â fo at ei gilydd. Ac o'n i'n meddwl, beth sy'n beindio? Ac o'n i'n meddwl, reit ta. Os ydw i eisiau rhoi papur, ac yna ben blwydd yn teulu ni heddiw yma, mae Chloe'n cael ei phen blwydd, ni wrth i'r reid selotêp ar y papur. Mae'r selotêp yn beindio. Be arall sy'n enghraifft o beindio? Ac o'n i'n meddwl, wel, bydda eisiau gwneud burger soc ar gyfer y barbecue. A be fydda i'n ddefnyddio i beindio, Margaret? Wy, yn hollol. Be arall fedrwn ni ddefnyddio i beindio? Ydych chi'n meddwl am rhywbeth? I ddod â pethau at ei gilydd? Llinyn, arachog. So beth arall yn beindio? Hywel, dwi'n siŵr beth ydi fel am rhywbeth sy'n beindio mewn yn dy fyd bach di. Glew. Glew. Ia, super glw. Ia, i chi beindio fo ar eich bysyd. A sôn mae Paul, mae cariad sydd yn beindio ni fel Cristnogion. Dyna sy'n yn dod â ni at ein gilydd. A dechrau, o ddarllen hwn, mae di'n haro fi hefyd, mae nid sôn am yn gallu ni garu mae o, ond mae cariad Duw tuag ato ni ac yno ni sydd yn beindio ni. Ac, mae yna eiriau reit, mae yna ddeud, dim fel hyn ddylach chi wneud pethau yn y bennod yma. Ond dydy o ddim yn dal ar y pethau yna. Ond mae o'n troi at yr positifrwydd, mae o'n troi at yr hyn sydd yn dda, a'r hyn ydym ni i wneud hefyd. Felly, dyma sut mae o'n darllen. Felly, os cyfodwyd chi gyda Crist, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Crist yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Rhwch eich bryd ar y pethau uchod, nid ar y pethau sydd ar y ddaear, oherwydd buoch farw ac yma eich bywyd wedi'i guddio gyda Crist yn yw. Pam amlygu'r Crist eich bywyd chwi, yna fe gewch chwithau eich amlygu gydag ef mewn gogoniant. Rhewch i farwolaeth, felly y rhannau hynny ohonoch sy'n perthyn i'r ddaear, anfoesoldeb rhywiol, amhyrdeb, nwyd, blus a thrachwant sydd yn eilyn addoliaeth. O achos y pethau hyn, y mae digofaint Duw yn dod ar y rhai anifydd. Dyma oedd eich ffordd chwithau o ymddwyn ar un adeg, pan oeddech yn byw yn ei canol. Ond yn awr, rhowch heibio'r holl bethau hyn, digofaint, llid, drwg deimlad, cabledd a bryntni o'ch gennau. Peidiwch â deud celwydd wrth eich gilydd, gan eich bod wedi diosg yr hen natur ddynol ynghyd â'i gweithredoedd, ac wedi gwisgo amdanoch y natur ddynol newydd sy'n cael ei hadnewyddu mewn gwybodaeth ar ddelw eich rewdwr. Nid oes yma ragor rhwng Groegiaid ac Iddewon, enwededig a di-enwededig, ac Iddewon enwededig a di-enwededig, barbariaid, sgythiad, caeth, rhydd, ond Crist yw pob peth, a Christ sydd pob peth. Am hynny, fel etholedigion Duw, sanctaidd ac anwyl, gwisgwch amdanoch dynerwch calon, caredigrwydd, gostyneiddrwydd, addfwynder ac amynedd. Goddefwch eich gilydd a maddeuwch eich gilydd. Os bydd gan rhywun gwyn yn erbyn rhywun arall, fel y maddeuodd yr arglwydd i chi, felly gwnewch hithau. Tros yr rhain i gyd, gwisgwch gariad sy'n chwymyn perffeithrwydd. Bydde di dangnefedd Crist lywodraethu yn eich calonnau, i hyn y gawswch eich galw yn un corff,
a byddwch yn ddiolchgar. Bydde di air Crist breswylionoch yn ei gyfoeth. Dysgwch a rhybuddiwch eich gilydd, gyda phob bethwneb a chalonnau diolchgar, canwch i Dduw, salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol. Beth bynnag ydych yn ei wneud, ar air neu ar weithred, gnewch bopeth yn enw yr arglwydd Iesu, gan roi diolch i Dduw y Tad drwyddo ef. A da ni'n gofyn am fendith Dduw ar y darlleniad yma ac ar y geiriau yma, ac y bydden nhw'n siarad a calonnau pob un ohono ni heddiw yma, mwyn ei enw. Amen. Ac yn meddwl felly'n arbennig, dychmod, am yr adnod ola yna sydd yn deud felly. Beth bynnag rydych chi'n ei wneud ar air neu ar weithred, gwnewch bopeth yn enw Iesu, yn enw yr arglwydd Iesu. Ac dwi'n meddwl am yr arwyddion hyfryd iawn ma da ni'n gwneud. Gwnewch bopeth yn Gymraeg, gnewch bopeth yn Gymraeg, gnewch bopeth yn enw yr arglwydd. Ac felly, nid dim ond bora yma, fel da ni wedi ymgynnull nhw'n gilydd, ond bob dim da ni'n gwneud. Bob awr o'r dydd a'r nos, bod ni'n gwneud y cyfan yn enw yr arglwydd. Ac yn hyfryd iawn yn sôn, dychmod, am y mawl yma, a'r tair sysi heddiw yma? Ia, tair sysi heddiw yma. Mi oedden ni mewn, dwi'n gwybod os nath yw rannu efo chi, ond oedden ni mewn capel ar lan yr loch, felly yn edrych ar Benefis yn Fort William. Eglwys Bresbyteraidd, eglwys Rydd Bresbyteraidd, ac oedden nhw wedi cael capel newydd ac oedd y lle yn braf ac oedd yna deimlad hyfryd iawn yna. Ac wrth gwrs o fewn yr eglwys Rydd Bresbyteraidd, maen nhw yn canu salma. Ac wrth gwrs, da ni'n wedi bod yn canu salma, da ni'n diolch i Gwynedd Gwilym am yr cyfeithiad hyfryd iawn yna a salma ar gân. Ond yna rhywbeth arbennig iawn yn cael canu salma, yn gwybod bod y salma'n wreiddiol wedi cael ei canu mwyn i nina. Dafydd wrth gwrs yn ei canu nhw ar delyn felly, ac i nina wneud yr un fath. Felly, da ni'n dod at ein gilydd heddiw yma, da ni edrych ar y gair yma, da ni'n dod at ein gilydd hefyd i addoli Duw, ac i fwynhau, ac i ymlacio, ac i roi bob heiddiant yn y mawl i'r arglwydd. Ac felly nhw'n ei ganu ymhellach 387, 387, ni gau hi yn y man. Cariad Iesu Grist, cariad Duw yw ef. Cariad mwyar byd, cariad mwyar nef. Molwn gariad Duw ar bob cam o'r daith, canudd iddo ef, fydd yn hyfryd waith. Cariad Iesu Grist,
gael dall y drefn be newn ni ydy, mi gawn ni edrych ar y darlleniad yma, yna rhyw sŵn, yna rhyw larwm car rhywun yn y ffordd fan'na does o. Diolch yn effeithio ar eich clywch i glywed, ydy? Ydy o'n gwychian gormod gyda chi, Res? Ydy'r car yma'n gwychian gormod? Na di, arach. Da iawn. Da chi'n fan iawn, Jill? Arach. Dyna ni. Mae am dipyn o bach o boen. Da chi'n mynd i glywed odra rhyw fath, ond dyna ni. Ro'n ni edrych ar y darlleniad ac yna mi gawn ni air o weddi ar y diwadd a mi gawn ni'n emyn ola. Felly fel ni'n dweud ar y dechrau, mae lot o sôn am lesiant dyddi yma, neu well-being, ac mae yna ddeud felly ar ôl y cyfnod yma, y fydd yna rhyw fath o post-traumatic stress ar y rhan fwyaf o'na ni yn dilyn y cyfnod yma. Ac mae rwy'n efallai gweld felly, pethau sydd wedi effeithio yna ni, mae'r ffaith yn bod ni ddim wedi gallu bod yn cwmni teulu a ffrindiau fel ydym ni'n arfer wneud, mae hynny wedi effeithio yna ni. Mae'r ffaith efallai ambell un bod rhywun ddim wedi cael gweithio yn yr un modd neu wedi colli gwaith yn ystod y cyfnod yma wedi effeithio yn fawr iawn. Ac yn meddwl am wyliau'r har rwan felly, da ni'n gynyddol yn clywed sôn a dwi'n edrych o gwmpas y stafell lot o athrawon wedi ymddeol yma, ond dydy bod mewn byd addysg ddim wedi bod yn hawdd yn ystod y flwyddyn a hanner dwytha yma. Ac da ni'n clywed drwy'r amser am gyfnodau lle mae dosbarthiadau cyfan gorfod hunan ynysu. Da ni'n clywed am deuluoedd cyfan yn gorfod hunan ynysu. Heb sôn am fryntni a caledi go iawn pan mae pobl wedi bod wirioneddol yn wael efo'r virus hefyd. Ac felly, mi fydd yna effaith hir yma'r hoes yr cyfnod yma mewn rhyw ffordd ar y rhan fwyaf honna ni. Ac felly mae'n llywodraeth ni, mae'n systema ni yn gweithio'n galad iawn yn trio deud felly, wel, da ni'n mynd i weithio ar y busnes llesiant yma. Ac hyd yn oed o fewn Eglwys Ysbytyraeth Cymru, da ni'n dechrau meddwl am lesiant yn gweinidogion, lesiant yn gweithwyr, a sut da ni'n mynd ymlaen wedi hyn felly. Ac os glywai yr term post-Covid eto, mi sgrychau achos yn meddwl, da ni ddim wedi cyrraedd post-Covid, a dwi ddim yn siŵr iawn pryd newn ni gyrraedd post-Covid. Ond so sut da ni'n byw efo'r amgylchiadau hynny? Ac wrth feddwl am hyn, ac o'n i'n trio meddwl a paratoi ar gyfer rhyw sesiynau gwahanol o'n i'n gwneud yma'n waith, dyma fi'n meddwl a dyma fi'n darllen y bennod arbennig yma. Ac o'n i'n meddwl, hwn ydy manifesto llesiant Covid, post-Covid, be bynnag ydych eisiau galw, i ni. I ni fel pobl yr arglwydd, hwn ydy o. Ac mae o'n deud yn syml iawn, mewn cychwyn drwy ddeud, mae rhaid i chi, da chi wedi, mae o'n dweud. Mae o'n dweud, achos mae o'n sgwennu, da chi'n gweld, pan mae Paul yn sgwennu, mae o'n sgwennu at Gristnogion yng Ngholasi. A mae o'n sgwennu'n annwyl iawn, mae'n sgwennu wrth gwrs yn y carchar atyn nhw. Mae o'n sgwennu pan mae o'n Rhufain. Ac mae o'n annwyl iawn i'w neges atyn nhw. Fel y mae o fo'r eglwysi eraill i gyd, mae'n gallu dwrdio dipyn bach, ond mae o'n annwyl iawn. A dwi'n eich angen chi achos dydy llythyr Paul at y Colosiaid dim ond mwy neu lai yn rhyw 2 tudalen a dipyn bach. Darllenwch y llythyr ar ôl mynd adra a meddyliwch bod hwn yn lythyr sydd wedi cael ei sgwennu ato chi. Llythyr Paul at Eglwys Bethesda yr Wyddgrug. Mae'n i ddeud hynny am heddiw yma, achos dyna ydi o. Ac mae o'n dweud, da chi wedi marw i'r hen ffordd o wneud pethau. Wan bod chi yn anelu ni, bod chi'n yngharu fi, bod chi'n cyffesu hynny. Yna, da chi wedi marw i'r hen. Mae'r hen wedi mynd heibio rhywbeth sy'n perthyn i'r gorffennol ydi o. Rhywbeth sydd yn perthyn i gyfnod arall. Cyn y cyfnod, cyn i ni ddod i berthynas. Cyn i ni ddod i adnabod. Neu cyn i ni ddod i ymddiriad
yn Iesu Grist. Ac yma na felly newid wedi cymryd lle. Mae'n cymryd hynny yn ganiataol. Ac mae o'n sgwennu yn annwyl iawn. A mae eiria fo yn eiria sy'n llawn anogaeth. Mae'n llawn anogaeth. Ac mae o'n sôn felly amdano ni fel etholedigion Duw. A dwi'n hoffi y geiria yma, bod ni'n sanctaidd ac yn annwyl. Da ni'n dechrau llythyr fel arfer efo annwyl. Mae yna rhyw drefn wedi dechrau dod wan. Mae'n cael ambell i e-bost lle fyddai'n cael nan. A dwi'n meddwl, dwi'n eisiau darllen gweddill yr e-bost yma. Ac fel arfer, na, dwi'n siŵr na sa di bod y well ni ddim wedi darllen gweddill yr e-bost. Ond pan da ni'n cyfarch, rwy'n ac yn deud annwyl, ac wrth gwrs yn Gymraeg, mae'r annwyl, dim nan annwyl, ond annwyl nan ydi o bob tro neu. Chmod, da ni annwyl gwenith, annwyl gel, annwyl morfydd, da ni'n deud, chmod, dyna sydd da ni'n cyfarch felly. Ac adlais yna yn fama o'r annwyldeb yma, sydd i'w gael yn yr Hen Testament, ac mae o'n gael yn Deuteronomion yn y 7fed bennod, a mae o'n dweud peth fel hyn felly wrthyn nhw. Ac yn fel mae o'n gyrru'r cenhedloedd o'r wlad, mae o'n dweud, yr ydych chi, Moses yn dweud hyn, yr ydych chi yn bobl sanctaidd i'r arglwydd eich Duw. Mae nhw wrth gwrs erbyn hyn, mae nhw'n yr anialwch, yr ydych chi'n bobl sanctaidd i'r arglwydd eich Duw. Mae'r arglwydd eich Duw wedi eich dewis o blith yr holl bobloedd sydd ar wyneb y ddaear i fod yn bobl arbennig iddo ef. Nid am eich bod yn fwy niferus na'r holl bobloedd, yr hoffodd yr arglwydd chwi a'ch dewis. Yn wir, chwi oedd y lleiaf o'r holl bobloedd. A dyma mi o'n deud, ond am fod yr arglwydd yn eich caru ac yn cadw'r addewid a dyngodd eich nafiaid, daeth â chi allan a llaw gadarn a'ch gwaredi o dŷ caethiwed o law pharo brenin yr Aifft. Felly, mae o'n annwyl efo ni am ei fod o yn caru ni. A da ni'n mynd yn ôl i'r rhwymyn yna, bod yr rhwymyn cariad amdano ni. Mae nid just, bod chi'n edrych ar bethau ac yn rhaid nhw mewn rhyw fath o rhyw storfa felly ac yn dweud, mae cariad y fanna, mae sancteiddrwydd y fanna, mae fwyder y fanna, mae anwyldeb y fanna. Na ci, mae'r cariad yn rhwymyn, yn wy, yn liw, yn linyn, yn selotep, arno fo i gyd ac yn dod â fo at ei gilydd. Ac nid yn cariad ni, ac nid yn gallu neu yn anallu ni i garu, ond cariad Duw. A'r cariad hwnnw sydd wedi cael ei ddangos drwy fab Iesu Grist. Ac wrth gwrs, ydym ni hefyd yn darllen yn Effesiaid am wisgo holl arfogaeth Duw. Dwi'n meddwl, dwi'n drysydd, dwi'n mynd yn hyn. Dwi'n gorfod gwisgo sbectol i wneud bob dim, ac dwi yn anghofio ym mha gyd-destun mae pethau'n cael ei ddeud. Ond ydym ni'n diweddar yma wedi edrych ar holl arfogaeth Duw. Dwi'n meddwl na'n seiat da ni'n ei wneud hynny, ia? Oce, mae'n siŵr os yma'n seiat. Ond mae o'n dweud, safwch yntau, a gwirionedd yn wregus am eich calon, a chyfiawnder yn arfwysg am eich dwyfron. So, wisgo holl arfogaeth Duw yn y cyfan ydym ni'n ei wneud. Ac mae Paul yn siarad yn gariadus am yr eglwys. A mae o'n siarad yn gariadus, mae o'n sôn am undod yr eglwys. Ac yma'n undod nina yn aruthrol o bwysig. Mae o'n bwysig o ran yn tystiolaeth ni, ac felly mae'n undod ni sut ydym ni'n ymddwyn ymhlith yn gilydd, tuag at yn gilydd, yn bwysig ryfeddol, fel tystiolaeth yn y dre hefyd. Ac mae o'n bwysig hefyd fod Eglwys Iesu Grist yn ymddwyn mewn goddefgarwch ac yn unol ym mhob man. Mae hi'n dystiolaeth. A nid jest ni'n hunan, ond y bod ni fel eglwysia'n gilydd yn y dre.
hefyd yn dangos ac yn adlewyrchu yr undod yna. Oherwydd, wrth gwrs, y ni ydi corff Crist. Ni ydi corff Crist. Ac wrth gwrs, yma yna restr hirfaith yn fama ar bethau ddyla ni ddim i wneud. Ond dwi ddim am aros yn fanna, achos pam ydyn ni'n gwybod, da ni angen atgoffa'n hunan o'r pethau da ni ddim yn fod i wneud. A'r rheswm yn aml iawn da ni ddim yn fod i fod yn, rheswm da ni'n fod, pam mae o'n rhestru yn y drydydd bennod yma. Pam nad ydyn ni'n fod i ddeud celwydd wrth yn gilydd. Pam yn bod ni, be arall mewn deithio ni beidio wneud, llid, digofaint, drwg deimlad, cabledd a brynt ni o'n genna. Wel, da ni'n gwybod, os newn ni fod wrth i wneud y pethau yna, wel, da ni'n mynd i godi'r felan yna ni'n hunan i gychwyn yma. Os ydyn ni'n edrych yn negyddol ac yn deud y pethau negyddol yma. Yna, ydyn ni'n trechu efo daion ni, ydyn ni'n trechu efo... Dach bod yn aml iawn, dwi'n meddwl, wedi cymryd blynyddoedd i fi sylweddoli bod yn wylaeth, nid yn wendid, ond mae'r byd yn meddwl bod yn wylaeth yn meddwl weithiau bod ni'n bach o pushovers, bod ni dipyn bach yn ddiniwad, bod ni'n gadarn, ond mae'r Efengyl yn deud yn gwbl groes wrthyn ni. Mae bod yn wylaeth ac yn ostyngedig yn dangos i ni bod ni'n adlewyrchu y cariad yma hefyd. A pam da ni'n meddwl am Iesu Grist, fedra i ddim ond meddwl am y groes. Y gynno fo'r holl bŵer i ddeud felly, dwi'n dod lawr o fama. Fysa fod i gallu gwneud unrhyw beth. Pam oedd o yn yr anialwch a pam mae'r diafol yn ei demtio fo ac yn dweud, tro'r cerig yma'n fara. Li, holl dirnasoedd y ddeiar, maen nhw'n neiddo i ti. Gyd i bob dim. A pan mae Iesu ar y groes, mae o yna oherwydd fod o'n gorfod bod yna. Ac oherwydd mae dyna sut mae Duw yn dangos cymaint a mae o'n caru ni. Do caro Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo, beidio mynd i ddistryw, ond cael ohono fywyd tragwyddol. Oedd o'n rhaid i hynny digwydd. Ac felly dwch chi'n edrych jyst dipyn bach i orffan ar yr rhinweddau yma. A wrth gwrs, i ddod ar rhain i gyd efo'i gilydd, os liciwch chi, os ydych chi eisiau meddwl amdano yr rhain, os ydych chi eisiau meddwl am yr wy sy'n dod ar byrgers efo'i gilydd, wel, mae angen cig, neu, allu un licio'r i fegi, ond cig fydda i licio. Mae angen cig, mae angen dipyn bach o, diwsion bara ella, mae angen dipyn bach o seasoning, mae'n dibynnu beth ydych chi ffansi, sicr mae angen piper o halan, ella bod chi eisiau rhyw dipyn bach o berlysia, ella bod chi eisiau dipyn bach o space yn nhw. A dyma'r pethau sy'n at ei gilydd, ond mae'r cariad sy'n rwymyn iddyn nhw. A'r cyntaf di tynerwch calon. Deud yn syml iawn, peidiwch a bod yn oeraidd at y naill a'r llall. Byddwch yn gynnes. Mwynhewch fod yng nghwmni eich gilydd. Dangoswch hynny. Byddwch yn dyner eich calon tuag at y naill a'r llall. Mwynhewch fod efo'ch gilydd. Ac yn yr ail, wrth gwrs, di caredigrwydd. Wan ta, dwi'n gweld hwn yn gwnewch weithred dlws. Byddwch yn hael, neu byddwch yn llawn daioni. Ynde? Byddwch yn llawn daioni. Byddwch yn garedig wrth eich gilydd. Nid jyst eich choddion. Byddwch yn garedig eich geiriau. Byddwch yn garedig eich ymadrodd. Byddwch yn garedig eich amser efo bobl. Byddwch yn garedig, gnewch y gwahaniaeth yna. Geiriau wedi ei nerthu yn fama'r caredigrwydd gan ras a tynerwch. Pobl ffeind. Dwi'n siŵr bod chi'n cofio bobl sydd wedi bod yn ffeind efo chi ar hyd y blynyddoedd. Sut ydych chi'n meddwl amdanyn nhw? Am y bobl yna falle, pan ydych chi'n blant, fi oedd yn ffeind efo chi.
buodd yn garedig tuag atoch chi. Y bobl hynny, da chi'n cynhesu wrth feddwl amdanyn nhw. Gostyneiddrwydd. A mae gostyneiddrwydd yn aml iawn yn gallu meddwl ildio yn hunan. Ildio'n hunan i'r naill a'r llall. Yn bod ni yn deud felly, na, nid be dwi isio sy'n bwysig rwan. Yn gallu bod yn anodd dydi, achos da ni'n meddwl bod be da ni isio yn iawn, yn gywir, da ni'n gallu cyfiawnhau bod ni'n iawn. Yn gallu bod ni'n iawn. Ond da ni'n gorfod ildio. Ac dychmod, mewn perthynas ar y nheilwydydd, da ni'n gorfod ildio. Ond y mywyd yr eglwys hefyd, ydym ni'n gorfod ildio. Da ni'n gorfod sefyll yn gadarn. Ond mae gostyneiddrwydd yn deud, does na'm lle i falchder, ac mae rhaid i ni weithio fel tîm. Mae hwnna'n bwysig yn y dingwaith yr eglwys, yn bod ni'n gweithio fel tîm efo'n gilydd. Ac yna mae o'n dod ar draws addfwynder, bod yn barod i fyw efalla anghyfiawndera'n hunan, yn hytrach na pentyrru anghyfiawnder ar bobl eraill. A dyma ni o'n i'n sôn am bod yn pushover. Dwi'n yn deud mae eisiau ni adael i bawb, dychmod. Mae yna le i sefyll, ond mae yna le i ildio hefyd yna. Mi siarad efo fi fy hun yn sicr yn fama, mae yna le i ildio. Ac i wrando ac i dderbyn eraill hefyd. Hynna ddim yn deud nad ydych chi'n cael arwain. Hynna ddim yn deud bod chi ddim yn cael penderfyniadau. Ond mae yna le i addfwynder. Ac yna amynedd. Wel, mae eisiau lot o fynadd yn yr hen fyd yma. Mae eisiau mynadd job yn yr hen fyd yma. Ond mae o'n sôn am, mae'n amynedd ni'n dangos bod ni yn ymateb mewn cariad. Hyd yn oed pan mae bobl eraill yn trin ni yn wael. Ond ta ydych chi clofi'n deud hyn, fwy nag unwaith siwr fod. Ond flynyddoedd yn ôl, pan da ni'n yn ystod yr hafa braf na da ni'n gael yn Coleg y Bala. Ac pryd hynny, oedd Coleg y Bala'n llawn am ta 8-9 wsos yn ystod yr ha. Ac oedden ni'n gweithio'n llythrenol yn ddi-stop. Ac amball i fora, oedd yna rhywun yn dweud, lle ma na Jen bore yma, lle ma na Anwyn bore yma, ma nhw wedi methu codi. Ac bod rhywun yn gweithio yn ddi-dor. Ac rei o'r wythnoson ni'n fwynhau fwyaf wrth edrych yn ôl, oedd pam, oedd yna ddim deddfwriaeth cweit rhy fath a mor gaeth ac ydi o rwan, ond oedden ni'n cael cyrsiau mencap ac clwb ni Pwllheli, mencap Borthaethwy, a'r byseidia ma'n dod i fewn. A dwi'n cofio un o'r hogia wedi dod o Pwllheli. Oedd y felan arno fo'r diwrnod hwnnw. A dwi'n cofio fo'n dod ata fi, a dyma fo'n deithio fi fel hyn. Meddwl fo. O beth sy'n bod, meddwl fi. A ni'n camsar braf yma. Dwi'n gweld ti'n braf ar bawb arall, ond fi fy hun ydw i. Mae'n brafiach ar bawb ond fi fy hun. Brafiach ar. A dychmod, dwi'n meddwl bod hyn yn fama felly. Yn yr amynedd, i ni beidio teimlo felly, bod ti'n braf ar bawb arall o'n i'n hunan. Mae hwnna yn rinwedd pwysig. Ond gyfeillion annwyl, ar un ystyr, mae'r rhestr hirfaith yma, amynedd, addfwynder, gostyneiddrwydd, caredigrwydd, tynerwch calon. Yn amhosib i ni gyflawni yn erth yn hunan. Ond nid yn erth yn hunan ydyn ni'n cyflawni nhw. Ond yn erth yr arglwydd Iesu Grist, a'i gariad o yn rwymyn perffeithrwydd ar y cyfan i gyd. Ydyn ni i oddef ein gilydd. Ac mae yna rhai pobl yn haws i godda nag eraill. Ond fydd na byth undod yn yr eglwys os na allwn ni oddef ein gilydd. Maddau ein gilydd, hyd yn oed. Pa mae'r gwyn yn heiddiannol,
A pam da ni'n meddwl am faddeuant, a mi gyffyrddon ni ar hwn yn do Morfydd yn yn seiat, neu'n cyfarfod gweddi bore dydd Gwener felly. Ac yn meddwl am faddeuant. Dydy madda ddim yn hawdd. Da ni'n meddwl am batryma o faddeuant, da ni'n meddwl am yr hyn wnaeth Gordon Wilson yng Ngogledd Iwerddon yn maddau rhai a fomiodd ei ferch. Mae yna fam yn ddiweddar yn does wedi deud, 2 o'n herched wedi cael ei llofruddio, ac mae hi'n deud fedrai ddim ond madda. Rwan, ta dwi'n eisiau mynd, mae hwn yn beth cymlath, mae hwn yn beth sydd yn boenus hefyd felly. Ond mi ddysio ar draws jyst yr frawddeg bach yma, dwi am ddeud ti'n Saesneg. Forgiveness is surrendering my right to hurt. Forgiveness is surrendering my right to hurt you for hurting me. Forgiveness is surrendering my right to hurt you for hurting me. Mae hwnna'n bwerus yn dydi. A mae'n rhywbeth eitha mathemategol yn efo. Yn does? Yn fanna felly. Adfer y sefyllfa. Rwan ta. Pam da ni'n meddwl am adfer y sefyllfa, does a neb yn mynd i aros yn yr un fan yn agos. Ond weithiau mae adferiad. A dach chmod, pam da ni'n meddwl am lesiant, hefyd da ni'n meddwl am adferiad. Da ni wedi clywed lot yn ystod yr wythnosa dwytha yma, bod dibyniaeth yn mynd yn beth cynyddol yn cymdeithas ni. Bydden nhw'n deud 1 o bob 3 o boblogaeth y wlad wedi yfad fwy o alcohol yn ystod y cyfnod clo. Mi fydd na broblema'n dilyn hynny. Da ni hefyd yn gwybod fod yna dibyniaeth fel arall, dibyniaeth ymysg lot fawr o pobl ifanc ni at pornograffi, dibyniaeth ar gamblo. Ond mae hwn yn deud felly, drwy faddau'n gilydd, ydym ni'n adfer y sefyllfa. Ac felly, ydym ni'n dangos adferiad. Tydi madda ddim yn hawdd. Ond dydy peidio madda ddim yn opsiwn sydd yn y bywyd newydd yma chwaith. Da ni'n gyfarwydd iawn, siŵr o fod, yr benod fwyaf cyfarwydd i ni yn y Testament Newydd ydy'r benod fawr ar gariad, sef 1 Corinthiaid 13. Ac dweud mae hi yn syml iawn, mae hi'n dweud peth fel hyn. Mae Paul yn dysgu ni fod rhwymi'n cariad yn bwysicach na'r donia yma. Achos mae'n deud nid yw cariad yn darfod beth, ac mae'n deud o'n proffwydiolaethau fe di ddymur hwy, a thafodau bydd taw arnyn twy a gwybodaeth fe di ddymur hithau. Ac mae'n mynd ymlaen ac ymlaen ac mae'n dweud felly, mewn gair, y mae ffydd gobaith cariad y 3 hyn yn aros ar mwyaf o'r rhain. Yw cariad. Ceisio lles eraill. A dyma ni wedi dod yn ôl i lle gychwynon ni, llesiant eto. Felly, da ni darganfod yn llesiant yn hunan wrth ddangos a cael chonsern am lesiant eraill. Mae'r hen wedi mynd heibio. Gadewch i Grist breswylio ynoch chi. Nid y cariad yn hunan ydy hwn. Ond gadael i'r cariad breswylio yno ni. Nid yn cariad yn hunan. Oherwydd bydd hwnnw byth yn ddigonol. Achos boda dynol ydyn ni. Ond cariad diw ei hun drwy fabus i Grist yn breswylio na chi. Yn mhob un ohona ni. Neu fel mae Pant Celyn yn deud, a dwi wrth y modd efo'r bennill arbennig yma, boed fy nghalon i ti'n deml, boed fy ysbryd i ti'n nyth, ac o fewn y drigfan yma, aros Iesu, aros bydd. Gwledd wastadol, bydd dy bresenoldeb un. Mwyn ei enw. Amen. Ydyn ni'n diolch am y geiriau llesol yna i bob un ohonan ni bore yma. Dwch i ni glygu pen, gwn ni air o weddi
cyn canu yn hemyn ola. O ddiwyntad neu fel, da ni'n plygu ger dyfrondi, da ni'n plygu yn wylaeth, da ni'n plygu yn ostynedig, da ni'n plygu ac yn gofyn i ti o ddiwyntad neu fel, yn rhwymo ni at y gariad. Da ni'n gofyn i ti yn helpu ni i fod yn gallu mynd o ddi yma, yn teimlo, yn bod ni o ddifri ynglyn â dy betha di, bod ni o ddifri ynglyn â'r rhinwedda hynny. Na fedar na neb, na dim byd arall i'w cynnig i ni. Na fedar y byd yma ddim i'w gynnig, fedar y pethau sy'n y byd yma, ond bod nhw mond i'w canfod yna ti o ddiwyntad nefo. Ac felly aros efo ni, aros byth. Helpa ni na hefyd i fod yn deml i dy gariad i, yn deml i'r cyfan wyt ti am i ni wneud. Mai llestri pryd ydyn ni, ydyn ni'n dymuno bod yn deml hefyd. Diolch i ti o dad, a da ni'n cyflwyno ddiwyntad yr holl frifo sydd yn ein byd ni, yr holl salwch sydd yn ein byd ni. A da ni hefyd o ddiwyntad yn cyflwyno rhai sydd yn anwyl i ni hefyd. Da ni'n cyflwyno rhai sydd yn wael yn ein plith ni, a rhai sydd angen dy gysur di, angen dy esmwythad meddwl di o ddiwyntad nefo. A da ni'n diolch i ti bod ni'n gallu ymgolli yn yr rhinwedda hynny sydd yn tradyrchafu ni o sefyllfaoedd sydd yn llethu ni. Ac felly da ni'n cyflwyno i ti bawb sydd yn anwyl i ni. Pawb sydd yn anwyl i ni fel unigolion, ond yn anwyl i ni fel eglwys hefyd. Pawb sy'n methu bod efo ni heddiw am ba bynnag reswm. Da ni'n cyflwyno plant yr eglwys yma ddechrau gwyliau'r haf, yn gofyn am orffwy sydd yn ei gyd, a'i teuluoedd, ac yn gofyn i ti warchod i calonna nhw yn ystod y cyfnod yma. Ac os gweli di fod mor dda, ni di faddau ni bob ai, maddau ni bob ryw grwydro ffôl, maddau ni bod ni'na hefyd yn gallu disgyn i ryw drap o fod yn drachfantus ac yn hunanol ac yn ddifaddeiggar hefyd. Helpa ni o ddiwyntad nefo, achos da ni'n gwybod mae nid yn y nerth yn hunan da ni'n gallu gwneud, nag yn gallu gofyn dim un o'r pethau yma, ond yn denw di, ac mwyn denw di. Ac yn enw Iesu Grist felly, da ni'n gofyn y cyfan oll. Amen. Amen. Wel, mi ganwn ni i orffan, a mae Hyw'n deud wrth ei fel o'n i'n deud pa emyn. Dyma fo'n deud fel hyn, pam bo chdi yn gorffan efo pa le, pa fodd dechreuaf? A dyma fi'n deud, oherwydd does na ddim cychwyn na diwedd i moliant ni. A dyma fo'n deud, o reswm da iawn i ni orffan drwy ganu. Wrth gwrs, canu emyn fawr Roger Edwards 331, pa le, pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr. O rheinio i ras ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol ydy'r ceidwad, a'i holl drysorau'n llawn, di derfyn yw ei gariad, di fesur yw ei ddawn. 331.
Felly dowch i ni gyhoeddi'r fendith fo'n gilydd i orffan yn gwasanaeth. Gras ein hardwydd Iesu Grist, cariad Duw, a a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o a gyda dy gyda ni oll, o'r awr fel hon, llaw, hyd byth. hyd byth. Amen. Amen.